Halo bosku, bertemu lagi dengan Bang Botak nih bosku. Ini tips sehat dari Bang Botak ini. Bila mau pilek, kalau kita mau demam, mau pilek sebelum kita terasa, lebih baik kita makan berambang dulu bosku. Sebelum kita pilek, kita makan berambang. Ini obat herbal alami bosku. Sangat mujarab sekali nih. Ini kita makan ya. Akang enak bosku, pecut. Makan dua. Langsung kita telan aja bosku biar enggak rasa. Tentunya sebelum kita makan kita cuci dulu bosku. Ini emang udah Bang Botak siapin ya, udah dicuci.